Ытыктабыллаах ааҕааччыларбыт, олунньу ыйа, ийэ тыл ыйа. Быйыл саха тылын суругун-бичигин сурукка тиспит киһибит, саха бастакы лингвист учуонайа Семен Новгородов төрөөбүтэ 130 сыла. Ийэ тыл ыйынан ыйыгар анаан Иван Гоголев «Ийэ тылым» диэн айымньытын истиҥ. Ийэ тылым. Иван Гоголев. Түөрт атахтаах бииһэ, төрүү ууһуу илигинэ, төлөннөөх тыл арай, төгүрүк уот буолан төгүрүйэ сүүрэ сылдьыбыта үһү. Кыыһырар кынаттаах бииһэ, кылбаҥныы дайа илигинэ, алыптаах тыл арай, аарыма кустук буолан алаарыйа кыыһа турбут үһү. Икки атахтаах бииһэ иэҕэҥнии хаама илигинэ, улуу тыл арай улаҕата көстүбэт байҕал буолан уорастыйа, дьалкыйа сыппыта үһү. Икки атахтаах харамай ийэ сиригэр үктэнээтин, иһиирэн эрэ кэпсэтэр идэлээҕэ үһү. Ону көрөн уйаҕас тыл олус уйулҕата хамсаан, чаҕылҕан уот буолан чаҕаан тылыгар хатаммыта үһү. Этиҥ сатата буолан этигэр-хааныгар иҥмитэ үһү. Сүдү айыы сарыала буолан сүрэҕэр күөдьүйбүтэ үһү. Ол алгыстаах күнтэн ыла ороһу икки атах, дьикти дьибилгэн күүстэммитэ, дьиҥнээхтик дьэ киһи буолбута. Модун санаабар уйдаран муҥургутун булуом дии-дии хаттыгастаах халлаан ньуурун хантайан көрөр буолбута, тыл иччити илбиһинэн алдьатар да, абырыыр да, алгыстаах да, кырыстаах да албаска үөрэммитэ. Сир ийэ сиксигэр сириэйэ тарҕаммыта Араас ааттаах омук алтыһан, айманан үөскээбитэ, үгүс үтүө омук үөрдүһэн, үөдүйэн барбыта. Айыы таҥара дьүүлүнэн дуу, айылҕа ыйааҕынан дуу Айыллыбыт омук барыта анал ийэ тылламмыта, үрдүк айыыларынааҕар, үҥэр эмэгэттэринээҕэр ийэ тылларын кинилэр иһирэхтик саныыллара. Ол тылларын кинилэр Төрүүр оҕолорун иһигэр бигээбиттэрэ, сүрэхтэрин хаанынан угуттаан, сүһүөхтэрин көлөһүннэнэн аҕаан, итии харах уутун иҥэрэн бүөбэйдээбиттэрэ. Айыы санааны арчылыыр амарах аналлан диэн алҕаан айхаллаабыттара. Үтүөнү-кырдьыгы көмүскүүр үрдүк оҥоһуулан диэн үөгүлээн уруйдаабыттара. Алгыстаах ийэ тылыам, айыыһытым миэнэ, иэйиэхситим миэнэ, төлкөм дьылҕам барыта төбөбүттэн төрүттээҕин бэлиэтигэр орто дойду оһуордаах отугар оройбунан түһээтин, эйигин салгыны кытта эҕирийэн ылбытым. Эн миэхэ олоҕум устатыгар эрэллээх аргыс буолуоххун билэн, элбэх эрэйгэ, элбэх мөккүөргэ эриллиэхпин сэрэйэн, эһиэнньэхтэнэ ытаабытым. Төбөбүн эн тускар уурар, төлөрүйбэт төлкөнү ийэм барахсан үүтүн кытта иҥэрбитиҥ эбээт миэхэ. Олоҥхоһут ийэ тылыам, отун хантан оҥоһуулаах тылыам, эһээлээх эбээм алааһыгар эн кырдьаҕас сэргэ буолан эҕэрдэлии көрсөҕүн миигин, сиҥнээри гыммыт балаҕаннарын сэмэй туй хонтоныгар хара чох буолаҥҥын харааччы одуулуубун. Күндүн үһэр өбүгэлэрим көмүс уҥуохтарын көтөҕүллүбүт томтордорун үрдүгэр турар томороон тиит чыпчаалыгар тойон көтөр буолаҥҥын толкуйдуу олорҕун. Өлөөрү ыксыыр күммэр арчылыы өрүһүйэ кэлиэҥ, үрүҥ аанньал буолан үрдүбэр өҥөйөн туруоҥ. Түҥ былыргы ийэ тылым, төлкөм миэнэ, түөрэҕим миэнэ, айдааннаах аҕыс аартык арыгыран ааһар куйаарыгар. Алтан иҥэһэ буолан арыт умнуллан хаалар. Ким эрэ булан чиргин буоргун сотоотун, килбэчийэ, чаҕылыйа түһэриҥ, кынаттаах ат буолан кыырай халлаан кырсынан кыыгыныы көтөн барарыҥ. Кыымыҥ эрэ хаалан, кыламныы сыттаххына, сүдү өйдөөхтөр буланнар, сөһүргэстээн олороннор, сөҥүдүйэ алгыы-алгыы, ичигэс сылаас тылларынан иитэллэрэ эбээт эйиигин, көмүскэстээх санааларынан күөдьүйэтэр эбээт эйиигин. Кутум-сүрүм ийэ тылым, сүрэҕим бааһа, сүрэҕим эрэлэ. Эн олус уйан дууһалааххын. Аан дойду ааттаахтара арыаллаһар түһэртгэлэригэр аахайбакка, аахсарбакка антах хайыстахтарына, туохтан эрэ хомойбут курдук туохха аһыйан тураахтыыгын. Аччыгый буолан айыллыбыт атаҕастабыллааҕын саныырыҥ дуу, кыччыгый буолан үөскээбит кыһалҕалааҕын өйдүүрүҥ дуу? Ымсыыран, ордугурҕаан, ыраас тыыҥҥын хараардыма, сэмэй көрсүө бэйэҕин, сэмээр сэнэнэр буолума. Күн бухатыыра буолар күүстээх санааҕын ыһыктыма. Иэдээним алдьархайым, дьолум-соргум, кэхтии, кэбилэнии кэмигэр киэҥ көхсүбүт кыччаата дуу, үрдүк солоҕо эрэ үрүҥ айыылыы үҥэр буолбуппут, араас албын манньаны айыы санаатааҕар ордорор буолбуппут. Арай айыллыбыт тылбытын атыҥырыыр курдук буолбуппут. Төрөөбүт тылбытынан төрүт сатаан саҥарбакка, эппэт кэлэҕэй буолан лекция ааҕан арыт лэбэйдии сатыыбыт да, тумаҥҥа муммут тураах курдук турулаччы көрөөхтүүбүт. Имэҥнээх-дьалыҥнаах ийэ-хаан тылбыт алдьархайга тэбиллибит араал муора курдук адьас эстэн хаалаарай? Иитиллибит тылбыт ииннэҕинэ, иэйэхсиппит киэр эргиллиэ, айыллыбыт тылбыт өллөҕүнэ, айыыһыппыт антах хайыһыа. Аан Алахчын ийэ тылыам, аан дойдуҥ буолаҕын миэхэ. Иҥэринэ сылдьаҕын эбээт, илиҥҥи, арҕааҥҥы Ичигэс тымныы тыаллары, хотугу, соҕурууҥҥу, холоругу уонна чуумпуну. Күнүм эйигин кытта күөгэйэ ойон тахсар. Күөрэгэйим эйигин кытта көрүлүү ыллаан барар. Амарах тыыныҥ баарын тухары айыы сирэ миэхэ даҕаны айыллыбытын курдук саныам. Көмүскэстээх санааҥ күүстээҕин тухары күөх халлаан миэхэ даҕаны күндээрэрин курдук өйдүөм. Өлбөөрбүт үрүҥ тыыммытын өрүһүйүөх тустааххын. Харараар гыммыт тыыммытын харыһыйыах тустааххын. Ытык хайа чыпчаалыгар, ытык тиит анныгар сүгэ таас буолан сытаргын сүрэхпэр ыга тутабын. Ыраас биһиктэргэ эйигин ымыы оҥостон ууруом. Толомон сэргэлэри эйигиннэн тойон көтөр төбөлүөм. Аан дойдуга барытыгар ааппын ааттатарым. Киһи аймах иннигэр киэн туттар бастыҥ баайым, эн эрэ буолбаккын дуо? Эт-хаан ийэ тылым.